Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокӗ Тамбов хоккеисчӗсенче. Шупашкар-Арена пӑрӗ ҫинче иртнӗ ӑмӑртура кил хуҫисен иккӗмӗш вырӑнпа кӑна килӗшме тиврӗ. Шупашкар пӑхаттирӗсем хыҫҫӑн Сарӑту хоккеисчӗсене ҫӗнтернӗ Мордовия ушкӑн. Тамбовран килнӗ хоккейсене Шупашкарсем 4-2 шутпа выляса янӑ. Кӑна йышӑнмалла та пӗтӗмлетӳсем тумалла. Ҫирӗмшер минут виҫӗ тапхӑра пайланакан вӑйӑра икӗ чӑваш хоккеистне тупӑшуран хӑтарнӑ. Хирӗҫле хапхана сыхлакансем ҫакӑнпа усӑ курмасӑр юлман паллах. Юлашкинчен тата тепӗр икӗ шайба ҫапса кӗртнӗ. Ҫӗнтерӗве алӑран вӗҫертнӗ Шупашкар пӑхаттирӗсем Тамбов хоккеисчӗсемпе тепре те куҫа-куҫӑн тӗл пулас ӗмӗтлӗ. Ҫитес уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Сергей Нуржанов ертсе тӑракан чӑвашсен ушкӑнӗ Тамбов облаҫӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн иртекен ӑмӑртӑва хутшӑнаҫҫӗ.